Un o'r meysydd holl bwysig hynny mwyn llwyddo mewn busnes yw deall eich materion ariannol a chadw pethau ar flaen eich busnes. Fe allwch chi gyflogi cyfrifydd ar bob cyfrif, ond cofiwch ma'ch busnes chi yw e. Does dim ots faint o help gewch chi, mae angen i chi ddeall eich sefyllfa ariannol yn iawn. Wrth roi'r ffigurau at ei gilydd yn y ffordd iawn, maen nhw'n rhoi darlun manwl chi ac yn adrodd straeon am eich busnes. Mae hyn yn gallu bod yn wirioneddol ddefnyddiol. Sicrhau bod gennych chi ddigon o arian yn dod i mewn i'r busnes ar yr adeg iawn, i dalu'ch holl gostau ac i wneud elw. Dyna yw rheolaeth ariannol yn y bôn. Defnyddiwch y ffigurau i weld pa mor dda mae'ch busnes yn ei wneud. Os ydych chi'n gwneud yn dda, efallai y byddwch chi am newid ambell beth mwyn gwneud yn well byth. Os nad ydych chi'n gwneud cystel, bydd cyfle i chi'n wneud rhywbeth i gywiro pethau cyn gynted ac sy'n bosib. Mae sawl peth y dylech chi gadw'ch llygad arno. Yn gyntaf, eich llif arian. Bydd injan car yn tagu heb olew, a mae'r un peth yn wir am eich busnes os aros digon o arian parod ar gael. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n monitro'ch llif arian yn rheolaidd, unwaith yr wythnos leiaf. Cymharwch eich incwm go iawn a'ch rhagamcanion. Os ydych chi'n meddwl eich bod chi'n debygol o wynebu problemau tymor byr gyda'ch llif arian, fe ddylech chi ymateb yn gyflym. Edrychwch eto ar y modiwl rheolech materion ariannol, yn enwedig yr adrannau am sut mae defnyddio llif arian mwyn osgoi problemau a cael eich talu. Nesa, cadwch eich llygad ar eich incwm. Mae'r rhan fwyaf o hwn yn dod o'ch gwerthiannau. Beth allech chi wneud i werthu mwy ar unwaith mwyn i chi helpu ddatrys problem tymor byr? A gwnewch yn siŵr eich bod yn mynd ar ôl anfonebau sydd heb eu talu, a sicrhau pob taliad cyn gynted ac sy'n bosib. Un maes arall sy'n bwysig yw fonitro yw'r arian sy'n mynd allan o'r busnes. Cadwch reolaeth ofalus ar eich costau, edrychwch ar bob ceiniog y byddwch chi'n ei wario, a gyfynnwch os gwir angen i chi wario ar hynny. Hefyd, edrychwch i weld oes yna ffyrdd eraill o gadw'ch costau'n is, drwy lesio neu hir bwrcas efallai. Cofiwch, y rheol euraidd ar gyfer busnes llwyddiannus yw sicrhau bod yr arian sy'n dod i mewn yn fwy na'r arian yr ydych chi'n ei wario. Ar ôl eich busnes gael ei droi dano, fe ddylech chi geisio peidio byth y gwario mwy mewn wythnos nag oedd yn y banc yr wythnos flaenorol. Mae'n beth da hefyd cael digon yn y banc i dalu ymwariant mis o leiaf. Y cyngor pwysicaf y gallai roi i chi yw peidiwch ac anwybyddu'r ffigurau. Os byddwch chi'n cadw'r ffigurau ariannol ar flaen eich busnes, fe allan nhw fod yn ffrind i chi.